بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, лъабго цӀар тӀамурай чӀужуялъ дагӀба бананани, жий кӀиабилей росасеги анин абун, гъос жий еччазги еччан, жиндир гӀиддаги лъугӀанин абун, гьеб кӀиялъулго гъой гьедизеги гьеданани, гьелъул щиб хӀукму букӀунеб абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, щив чи вугонигийин абун, жинца жиндир чӀужуялде абун, йо кафур чӀужуйин абун, гъосиеги бокьун бугеб хӀалалъ хӀакъикъияб куфру гьелъулъ, ай чӀужуялъулъ бихьунин абун, исламалдаса рахъиналъулъ жиб бихьунеб жо, рос яги чӀужу исламалдаса куфруялде ананани, гьелъулъ жиб чӀезабураб жо гъой чӀужуялъулъги бихьунила. Ай, гъос гъолда жимагӀ абун батичӀонанани, сразуго гъол кӀиялго ратӀарулин абун, гъос гъой кафур гьайиялдалъун, гъов живго кафурлъулев вукӀиналдалъун. Амма гъос гъолда жимагӀ абун батанани, исламалъ гӀиддаялъул заманалда гъол кӀиялго дандеги гьарунанани, гъозул дальшеги ригьин продолжить гьабулин абун, исламалъ гъол данде гьаричӀонани, гъов куфралде вуссиналдасан байбихьун, гъол кӀиялго ратӀалъулин абун. Амма гъосие хьамизе бокьанани, йо кафур чӀужуйин абиялдалъун яги щибниги жо бокьичӀонанани, гъосул гъолдалъун цӀар кколарин абун. Гьединго нехеца цӀалана, жиндир чӀужу йигонани лъабабго цӀар тӀамурай, гьей чӀужу ячине эркенав чиясе хӀарамаб бугин абун. Гьединго лагъасеги жинца жиндир чӀужуялда кӀиго цӀар тӀамунани, гъос гъой ячине хӀарамаб бугин абун, цогидав чиясе росасе инагӀан гъос жиндирго доб жоялъул тӀо гъолъул цебесеб рахъалде лъугьинабизегӀанги, гьединго гъос гъой еччазеги еччан гӀиддаги лъугӀинагӀан. Гьединго нехеца цӀалана гьелъул хӀикмат бугин абун, ай, лъабго цӀар тӀамурай чӀужу цогидав чиясего ун хадусан гуронани, хӀалаллъунгутӀиялъе хӀикмат бугин абун, гъов, ай рос жив лъутизави жинца бетӀергьанлъи гьабулеб лъабабго цӀар тӀубан тӀамиялдаса. Гьединго нехеца цӀалана жинда гъов лъабабго цӀар тӀамурай чӀужуялъул рагӀи къабул гьабулин абун, жий хӀалал гьаюнин абун, ай цогидав чиясеги ун, гъос еччазги еччан, гӀиддаги лъугӀанин жиндирин абун, гьедизеги гьаюн, йитӀухъайлъун гьей гьаюлин абун, кӀиабилев росас жинца гьелда жимагӀ гьабичӀин абун, гъой гьересиялъун гьаюнанигицин. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وإذا ادعت نكاحا وانقضاء عدة وحلفت عليهما. Лъабабго цӀар тӀамурай чӀужуялъ дагӀба бананани, жий кӀиабилев росасе анин абун, жиндир гъос еччазеги еччан гӀиддаги лъугӀанин абун, гьеб кӀиялъего гъой гьедизеги гьеданани, ай, жий лагъасхӀаги кӀиабилев росасе ана, гъос еччазеги еччан жиндир гӀиддаги лъугӀанайин абун гьеданани, гьеб мехалъ щиб хӀукму букӀунебин абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: جاز للزوج الأول نكاحها وإن ظن كذبها، لأن العبرة في العقود بقول أربابها، ولا عبرة بظن لا مستند له. Цинги тӀоцебесев росасе бегьулела жинца гъой ячине, жинда ракӀалда ккананигицин гъой гьереси бицунеб бугин абун, ай, гъой чӀужу асул лъабабго цӀар тӀамурай, гъолъ дагӀба бараб мехалъ, жий кӀиабилев росасеги анин абун, гъос еччазги еччан жиндир гӀиддаги лъугӀанин абун, гьеб кӀиялъего гъой гьедизги гьедараб мехалъ, тӀоцебесев росасе бегьулела гъой ячине, гъолъ гьереси бицунеб бугин абун жинда ракӀалда кканананигицин. Щайилан абунани, щайгурелъул гьарулел бухьеназулъ чӀужу ячин букӀа гъоб, цогидаб жо букӀа гъоб, гьелъулъ хал гьабулеб жо бугила, гъоб бухьен гьабурал чагӀазул, ай гъолъул бетӀергьабазул рагӀи хал гьабулел, ай гъой чӀужуялъул рагӀи хал гьабулел. Амма Асда ракӀалда кканин абун, ва хереси бицунаб бугин абун гьеб хал гьабуларил, жиндие шаргӀияб мулчӀай гьабиги гьечӀеб гъоб гъосда ракӀалда ккараб жояхъе. Гъосие нугӀзал гьечӀебхидал, гъосда ракӀалда ккараб жояхъе ва хереси бицунаб бугин абун. Гьелъие гӀоло гъосул ракӀалда ккараб жо гурила хал гьабулеб, гъоб бухьен абулеб, гъоб бухьенахьул бетӀер гьаби, чӀужу ячин букӀа гъоб, бича-хиси букӀа цогидасдахун абулеб бухьен, гьеле гьелъул бетӀерабаз абураб жо хал гьабулел. Гьелъие гӀоло бигьанила тӀоцебесев росас жинца гъой ячине, жинда ракӀалда ккананигицин гъо хереси бицунаб бугин абун. ولو ادعى الثاني الوطء وأنكرته لم تحل للأول. КӀиабилев росас абулеб бугонани, жинца гьей чӀужуялда жимагӀ гьабунин абун абунанани, гъой лъабго цӀар тӀамурай чӀужуялъ инкар гьабулеб буго, гьес дида жимагӀ гьабичӀин абун. Гьеб мехалъ гъой тӀоцебесев росасе хӀалаллъуларин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. ولو قالت لم أنكح ثم كذبت نفسها وادعت نكاحا بشرطه جاز للأول نكاحها إن صدقها. Гъой лъабго цӀар тӀамурай чӀужуялъ абунани, дун кӀиабилев росасе инчӀин абун, цинги гъолъ жийго гьереси гьаюлего, жинца гьереси бицанин абун, жий анила кӀиабилев росасе. Гъолъ дагӀба балеб буго, жий кӀиабилев росасе анин абун, гьеб магьари лъеялъул шартӀаздалъунин абун, ай, бегьулеб куцалда магьариги лъун букӀана, гьединго гъов кӀиабилев росас жинда жимагӀги гьабуна, гьединго гъов кӀиабилев росас жинда цӀарги тӀамуна, жинца гӀиддаги гьабуна абун, гьединан жий кӀиабилев росасде ун йикӀинчӀин абураб жо гьереси гьабунани жиндирго рагӀи. Гьеб мехалъ тӀоцебесев росасе бегьулела жинца гьей йитӀухъайлъун гьаюнани, гъой ячине бегьулел. Амма гьереси гьаюнанани, гъосие гъой ячине бегьуларин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. ولو أخبرته، أي المطلقة، زوجها الأول أنها تحللت ثم رجعت وكذبت نفسها قبلت دعواها قبل عقد عليها للأول. Гъой жинда лъабабго цӀар тӀамурай чӀужуялъ жиндир тӀоцебесев росасде бицанани, жий хӀалаллъанин дуейин абун, ай, жий кӀиабилев росасеги ун гъос ячанин абун, хадув жиндир гӀиддаги лъугӀанин абун, гьединан абунани гъолъ, цинги тӀоцебесев росасде бицараб жоялдаса гъой юссанани, гъолъ жийго гьересиги гьаюнанани, жинца гьереси бицанин абун, гьелъул гьеб дагӀба къабул гьабулила кида, гъой тӀоцебесев росас ячиналда цебе гьелъ гьеб дагӀба гьабунанин. Ай, жийго гьереси гьаюнанани гъолъ тӀоцебесев росас гъой ячиналда цебе, ай, жий кӀиабилев росасе инчӀин абун, гьединан гъолъ жийго гьереси гьаюнанани, гъос гъой ячиналда цебе, гьеб мехалъ гъолъул рагӀи къабул гьабулила, тӀоцебесес ячиналда цебе. فلا يجوز نكاحها لا بعده، أي لا يقبل إنكارها التحليل بعد عقد الأول. Цинги гъодинан гъолъул рагӀи дагӀба къабул гьабураб мехалъ, ай, гъолъ жийго гьереси гьаюр мехалъ нехеца абуна, гъолъул дагӀба къабул гьабулин абун, тӀоцебесев росас гъой ячиналда цебе гъолъ жийго гьереси гьаюнанани. Цинги гъой тӀоцебесес ячине бегьуларила. Амма гъолъ гьереси гьаюнани жийго, жий кӀиабилев росасе ун йикӀинчӀин абун, тӀоцебесев росас жий ячун хадусан, гьеб мехалъ гъолъ инкар гьаби къабул гьабуларила. Ай, жий кӀиабилев росасе ун йикӀинчӀин абун, гьединан инкар гьаби гъолъ, гьелъул гьеб къабул гьабуларила, тӀоцебесес гъой ячун хадусан. Щайилан абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: لأن رضاها بنكاحه يتضمن الاعتراف بوجود التحليل فلا يقبل منها خلافه. Щайгурелъийила, гъой жий разилъи тӀоцебесес ячиналдалъун, ай, гъой мукӀурлъун йикӀана, жий кӀиабилев росасеги ана, рос ячазеги ячана, жиндир гӀидаги лъугӀанайин абун. ТӀоцебесас ячана гъой, гъос ячиналда гъой разилъиялъ, гъой мукӀурлъи жаниб бачунила гьелъ, жий хӀалаллъи гъоба тӀоцебесев росасе батанин абун, мукӀурлъи гъолъ жаниб бачунила. Ай цо чӀужуялъ абуна, жий кӀиабилев росасеги ана, жий ечезеги ечана, жиндир гӀидаги лъугӀанайин абун. Хадусан тӀоцебесев росас гъой ячун хадусан, гъолъ инкар абунанани, жий ун йикӀинчӀо кӀиабилев росасейин абун. Гьелъул гьеб инкараби къабул абуларила, щегорелъи гъой тӀоцебесев росас ячиналда разилъиялъ, гъой мукӀурлъи жаниб бачунила, жий гъой тӀоцебесев росасе хӀалаллъине батараб букӀиналдалъун, ай кӀиабилев росасе арай йикӀин, гьагъалъ жаниб бачунила гъой рази йикӀиналдалъун тӀоцебесас жий ячиналда. Цинги гъолъул гъолъ абураб жо, гъолъул гӀаксалда, ай жинца жийго гьересияй, жий ун йикӀинчӀин абун, гьеб къабул гьабуларила. وإن صدقها الثاني في عدم الإصابة، لأن الحق تعلق بالأول، فلم تقدر هي ولا مصدقها على رفعه، كما أفتى به جمع من مشايخنا المحققين. Гъолъул рагӀи къабул гьабуларила, ай жий кӀиабилев росасе ун йикӀинчӀин абураб жо, тӀоцебесев росас жий ячун хадусан, гъой йитӀухъайлъун гьаюнанигицин, жинца жимагӀ гьабичӀин абун кӀиабилев росас. КӀиабилев росас гъой йитӀухъайлъун гьаюнанигицин, жинца гьелда жимагӀ гьабичӀин абун, всё равноги гъолъул рагӀи къабул гьабуларила, щегорелъи гъолдасан, гъой чӀужуялдасан кеп босиялъул хӀакъ тӀоцебесев росасда хурханила. Ай гъос гъой ячун йигелъидал, цинги чӀужуялда, гьединго гъой йитӀухъайлъун гьавурай кӀиабилев росасдаги гъоб хӀакъ тӀаса инабизе хӀал кӀоларила. Гьединан хӀукму кьураб гӀадинанила нехер машайихзабаздасан жамагӀаталъ жодоца далилаздалъун цо масъала чӀезабулел. Ай кӀиабилев росас гъой йитӀухъайлъун гьаюнанигицин, жинца гьелда жимагӀ гьабичӀин абун, гъолъул рагӀи къабул гьабуларин абун, щегорелъи тӀоцебесасул хӀакъ, гъолдасан пайда босиялдалъун букӀунеб хӀакъ, гьеб хӀакъ жиб тӀоцебесасда хурхараб букӀиналъе гӀоло гъолъул гъоб къабул гьабуларин абун. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги гӀелмуги динги битӀун бичӀчӀизе, Аллагьас нехее битӀаралъе кумек гьабеги, гьединго мекъияб тезеги Аллагьас нехее бигьаяб гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.